La nuit près de la grève. Un portrait m'éveilla, je sortis de mon rêve. J'ouvris les yeux et vis l'étoile du matin. Elle resplendissait au fond du ciel lointain, dans une blancheur molle, infinie et charmante, à qui l'on s'enfuyait en portant la tourmente. L'astre éclatant changeait la nuit et enduvait. C'était une clarté qui pensait, qui vivait. Elle apaisait l'écueil où la vague déferle. On croyait voir une âme à travers une perle. Il faisait nuit encore, l'ombre régnait en vain. Le ciel s'illuminait d'un sourire divin. La lueur argentait le haut du mât qui planche. Le navire était noir, mais la voile était blanche. Des goélands debout sur un escarpement, attentifs, contemplaient l'étoile gravement, comme un oiseau céleste est fait d'une étincelle. L'océan, qui ressemble au peuple, allait vers elle. Et, rougissant tout bas, la regardait briller et semblait avoir peur de la faire envoler. Un ineffable amour remplissait l'étendue. L'herbe verte à mes pieds frissonnait éperdue. Les oiseaux se parlaient dans les nids. Une fleur qui s'éveillait me dit « C'est l'étoile, ma sœur !» Et pendant qu'à long pli, l'ombre levait son voile, j'entendis une voix qui venait de l'étoile et qui disait « Je suis l'astre qui vient d'abord. Je suis celle qu'on croit dans la tombe et qui sort. J'ai lui sur les Sina, j'ai lui sur les Téguettes. Je suis le caillou d'or et de feu que Dieu jette. Comme avec une fronde, au front noir de la nuit, je suis ce qui renaît quand un monde est détruit. Ô nation, je suis la poésie ardente. J'ai brillé sur Moïse et j'ai brillé sur Dante. Le lion océan est amoureux de moi. J'arrive. Levez-vous. Vertu. Courage. Foi. Penseur. Esprit. Montez sur la tour. Sentinelle. Paupières, ouvrez-vous. Allumez-vous, prunelle. Terre, émeut le sillon. Vie, éveille le bruit. Debout, vous qui dormez, car celui qui me suit, car celui qui m'envoie en avant la première, c'est l'ange liberté, c'est le géant lumière. Ô France, quoi que tu sommeilles, nous t'appelons, nous les proscrits. Les ténèbres ont des oreilles et les profondeurs ont des cris. Le despotisme, âpre et sans gloire, sur les peuples découragés, ferme la grille épaisse et noire des erreurs et des préjugés. Il tient sous clé les saints fidèles, des fermes penseurs, des héros, mais l'idée avec un coup d'aile écartera les durs barreaux. L'obscurité couvre le monde, mais l'idée illumine lui. De sa clarté blanche, elle inonde les sombres azurs de la nuit. Elle est le fanal solitaire, le rayon providentiel. Elle est la lampe de la terre qui ne peut s'allumer qu'au ciel. Elle apaise l'âme qui souffre, guide la vie, endort la mort. Elle montre aux méchants le gouffre, elle montre aux justes le port. En voyant dans la brume obscure, l'idée, amour des tristes yeux, montée calme, sereine et pure, sur l'horizon mystérieux. Les fanatismes et les haines rugissent devant chaque seuil, comme hurlent les chiens obscènes quand apparaît la lune en deuil. Je ne fléchirai pas, sans plainte dans la bouche, calme, le deuil au cœur, dédaignant le troupeau, je vous embrasserai dans mon exil farouche. Patrie, ô mon autel, liberté, mon drapeau. Mes nobles compagnons, je garde votre culte. Bannis, la République est là qui nous unit. J'attacherai la gloire à tout ce qu'on insulte. Je jetterai l'opprobre à tout ce qu'on bénit. Je serai sous le sac de cendres qui me couvre. La voix qui dit « malheur ». La bouche qui dit « non ». Tandis que tes valets te montreront ton Louvre, moi, je te montrerai, César, ton cabanon. Devant les trahisons et les têtes courbées, je croiserai les bras, indigné, mais serein. Sombre fidélité pour les choses tombées, sois ma force et ma joie et mon pilier des reins. Oui, tant qu'il sera là, qu'on cède ou qu'on persiste. Ô France, France aimée et qu'on pleure toujours. Je ne reverrai pas ta terre douce et triste, tombeau de mes aïeux et nid de mes amours. J'accepte l'après-exil, n'utile ni fin ni terme, sans chercher à savoir et sans considérer. Si quelqu'un a plié qu'on aurait cru plus ferme, et si plusieurs s'en vont, qui devrait demeurer ? Si l'on n'est plus que 1000, eh bien, j'en suis. Si même ils ne sont plus que 100, je brave encore Scylla. S'il en demeure 10, je serai le 10e. Et s'il n'en reste qu'un, je serai celui-là! Masqué, sauvagement frappé.
Narines noires qui nagent le matin, le regard pâle des ténèbres et de tes entrailles ferme les veines calcinées. Ce regard est faible, là où l'aurore guide la route absolue. Or, la momie dépouille les fleurs comme ton espoir mort et glisse comme un rideau en or. J'ai besoin, besoin, besoin de comprendre. J'ai besoin, besoin, besoin d'entendre. Les cris, les pleurs, les rires, les voix intérieures. Pourquoi elles passent si vite ces putains d'heures? J'ai besoin, besoin, besoin de voir. J'ai besoin, besoin, besoin d'un mouchoir. Pour m'effondrer un moment. Et reprendre la vie tranquillement. J'ai besoin, besoin, besoin de hurler. J'ai besoin, besoin, besoin de crier. Tout ce qui me passe par la tête. Et ce petit rien qui m'entête. J'ai besoin, besoin, besoin d'en tuer un. J'ai besoin, besoin, besoin de partir loin. Voyager jusqu'à l'au-delà. Et m'évader de ce monde. J'ai besoin, besoin, besoin d'une seconde. J'ai besoin, besoin, besoin de guérir ces blessures profondes. Pour m'étaler et regarder les nuages et lentement voir passer les âges. J'ai besoin, besoin, besoin d'aller voir sa tombe. J'ai besoin, besoin, besoin d'un peu d'aplomb. D'élargir mon sourire et de m'adoucir. J'ai besoin, besoin, besoin.